An do si mer erëm bei enger neier Trailer Reaction zu Insidious, The Red Door. Sou, fir alleguerten déi Leit, déi mäi Kanal elo schonn e bësse verfollegen oder e bëssen sech ugekuckt hunn, wëssen, dass ech e bëssen, e bëssen eng Virléift fir Horrorfilmer hunn. Ech hu gären, ech hunn eng Virléift fir Horrorfilmer, déi ganz, ganz, ganz nei Saachen opgräifen, déi kreativ sinn a mat verschiddene Mëttele spillen. Awer ech sinn och e Fan vun Horrorfilmer, déi absolut, wéi soll ech soen, wierklech dënn sinn. Also wierklech, oh, dat ass esou eng Geesch, eng Geeschterbunn am Filmgenre. An ech perséinlech setzen do gären sou Saache wéi och en, wéi eben en Insidious dran oder en Annabelle, obwuel en Annabelle, Annabelle hat ech zwar net gär, awer alles sou aus där, aus där, aus där Rei. Conjuring ass och, Conjuring, Conjuring hat ech zwar och schonn immens gär, awer et, et spillt halt alles ëmmer mat deenen, mat deenen Jumpscares. Et ass recht bëlleg, Also net bëlleg produzéiert, awer d'Schocker si recht bëlleg. Also esou wéi esou klassesch Geeschterbunn. Dat ass esou, et laacht een driwwer an et ass awer e bëssen, bësse gruseleg ass et awer schonn. An herno seet een, jo, e puer mol gutt erféiert ginn, war awer witzeg. An esou hunn ech och eng Virléift fir déi, fir déi Filmer. An do ass eben elo Insidious, The Red Door eraus. Insidious ass zum Beispill elo eng Rei, déi ech ëmmer erëm, ëmmer erëm gär verfollegt hunn. Do stécht jo och e bësse méi Story hannendrun, mee ech kann iech se mol net méi soen. Ech sinn, keng Ahnung, do ass iergendwéi mat där, mat, jo, mat där Tëschewelt do an, jo, wann s de do gefaange bass an Dämonen do a blablabla. Keng, keng Ahnung, dat ass mir egal. Do si Leit, déi ginn dann, déi ginn dann, Déi ginn dann vun esou engem Dämon ageholl an dann dann ass dann ass Party hard. Sou, dowéint et géing mech dann awer och gären interesséieren, wat dir wat dir dann esou vun deenen vun deenen Horrorfilmer do wat wat är Lieblingshorrorfilmer do sidd. Een deen ech elo zum Beispill och ganz gär gekuckt hu fir d'lescht war den Terrifier 2, och als als Film bezeechnet en zimlech schlechte Film, awer awer an senge Special Effects impressionant. Awer ob dir nach iergendwelch Horrorfilmer hutt, wou dir sot, wa dat ass mäin absolute Lieblingshorrorfilm, muss een sech ukucken. Mir, vu mir nach direkt en Tipp, dee grad am Kino leeft, ass Evil Dead Rise. Dat heescht, wann der et gär bluddeg hutt, dann ass dat äre Film. Sou, mee ech géing soen, mir ginn direkt eran. 5, 4, 3, 2, 1. Are you ready? We're ready to forget the further, once and for all. Si si sech zwar schonn zimlech gehäit, ne, dat muss een, wat déi scho mol alles matgemaach hunn, boah. My brain just been foggy past few years. All I ever wanted was to be a good dad. Dalton. Mom. Renee. Mhm. Dat ass dat wat ech schwätzen, dat ass kee subtilen Horror, dat ass dat dat ass mam Virschlaghammer. Wësst der wat ech mengen? Dat ass dat ass et ass virauszesoen, wat do elo passéiert. Kuckt, mir ginn eng Kéier kuerz zeréck. Ech hätt natierlech och elo esou kéinten zeréckgoen. Ja, lo war mer, lo war mer net wäit genuch. So, gucken wir dat eng Kéier un. So, zack. Ah, do steet een. Okay. So, lo geet gläich virun. Da weess de schon, lo geet gläich virun. Zack, so, roueg an bam. So, dann mega opdréinen, roueg an dann bam. Bëlleg. Awer witzeg. Did you ever try and get help? I'm just trying to push through. Why don't you drive Dalton to college? You still have a few weeks before your students show up, right? Just an idea to reconnect. I know it's been tough with you too. Ah, okay, dat heescht de Jong ass elo mol bësse méi erwuessen ginn. You're in the art school, I take it? Yeah. You go here too? Yes. Grow and experience that defines you. When I was 10, I was in a coma. But I don't even remember being sick. Sink deep into your memory and let's see what light we can find. Ah ja, dat dat. I'm seeing crazy stuff. I think these drawings could be clues from my past. There's so much you don't know. And I was too scared to tell you the truth. Our family has been keeping secrets. They suppressed our memories, but I can still feel something following us. There's only one way to find out. I feel like I'm getting closer to something. Or something's getting closer to me. When you awaken the dead, the further you travel, the riskier your journey will become. Ech mengen dat gëtt mega witzeg, ganz éierlech. Ech mengen dat gëtt cool. Kuckt, well kuckt iech, kuckt iech einfach scho mol déi Szene dat do un. Moment, einfach, einfach dat Setting. Wësst der wat ech mat Geeschterbunn mengen? Dat huet dach einfach Geeschterbunn-Feeling. Awer ech denke mer bei all Szene, esou wéi ech virdru lo erkläert hunn, ech denke mer bei all Szene hei grad wat ech esou gesinn hunn, bëlleg, bëlleg, also net, wéi gesot, net bëlleg produzéiert, awer bëlleg Methoden fir Horror ze maachen, fir engem Angscht ze maachen. Well et ass einfach, erféiere ka jiddereen. Ech kann elo hei, ech, also ech maachen et net, awer ech ka elo einfach iergendeen Jumpscare ablenden an wahrscheinlech wäerten eng, eng vill vun Äerch, déi sech dat ukucken, dann einfach beim Stull ëmfalen, well se esou erféieren, well een net domadder rechent. Keng Angscht, ech maachen et wierklech net. Awer dat ass, dat ass einfach eng bëlleg Method, dat ass näischt Subtiles, do ass sech näischt dobäi geduet ginn, do ass net mat, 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 mat Saache gespillt gi wou ee seet, Wah, domat kanns de, kanns de Ängscht hervirruffen. Zum Beispill eppes wéi den Ari Aster mécht, wou s de sees, wou s de mol guer net esou als, als Horrorfilm ëmmer definéiere géings, awer wou s sees, dat, dat ass einfach, dat ass einfach schlëmm. An dat hei ass einfach esou, jo, ebe wéi gesot, bëllegen Horror, deen awer Spaass ka maachen. Also dat muss näischt Schlechtes sinn, dat muss net, also et brauch een et ni als, als grousse Film hervirzehiewen, mee dat kann einfach en Horrorgenre sinn, wou een einfach Spaass kann hunn. An dat ass, dat ass och schéin, dass et esou eppes gëtt. Et muss net ëmmer déi héich Konscht sinn a sech extrem vill derbäi geduet ginn. Einfach dee bëllege Fastfood ass heiansdo och einfach flott. Heiansdo mécht dat jo och Heiansdo schmaacht dat och. An esou, esou sidelen sech fir mech déi Filmer do un. Ech kann ni soen, se si gutt, awer ech kann ëmmer nëmme soen, ech hat Spaass. Ech hat, ech hat einfach Spaass mat de Filmer. An esou dat, esou signaliséiert mir deen, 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 deen Trailer hei signaliséiert mir dat och alles, dass dat esou an déi Richtung awer geet. Also ech mengen, kuckt, kuckt iech dat da mol un, dat ass da iergendwéi, mee awer schéin. Et ass, et ass virun allem, fannen ech, och eng gutt Idee ze soen, ok, dee Jong, deen huet jo, oder d'Famill hu jo e bëssen eppes matgemaach, a wat ass dann 10 Joer dono? Also du kanns mir jo net zielen, datt deen keng Problemer dovun dréit. Also do, dee behält da Knacks. Also stell mer vir, oh Gott, guer net auszemolen. Mee jo. Dat war et dann och schonn mat menger Trailer Reaction géing ech soen. Wéi gesot, loosst mer gär e Kommentar do wat mat wéi et mat iere mat ären Horrorfilmer besteet, wat är Lieblingshorrorfilmer sinn an dann jo da géing ech soen, dann war et dat och schonn mat dëser Episod an jo da gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm. Allez, ciao!